Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu noya ekkán information loi aiccí. Aijjattú 10 din age, agor information. Tóile age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 14 tarík, 4 mac, 2025. Añí onorar muúntu aijja ze video gán tuli dóijjum, video no goríbolla mone accíl aijja. Ekkán gorí ocántit así. Aijjar video yián hás gorí zodi mana moto insaniyot zar bútore asé, talla video yián gorí. Ki hoiyé de? Mana moto insaniyot zar bútore asé, talla bóli video yián añár torfóttu gorá zadde. Tóile e video gánor mouzu foila cúrut Teknaf tána Nila Union Dorkafara. Uggúa fua, bafor nam Sótison, ar fuar nam Mabur Alom. Aijjattú 10 din age kidnap goijjé, aijja fuar añçí gín faiyé. Zaga óiye de Bassora. Bassorar kúle añçí gín faiyé. Holla wá bostar bútore muk bañdá, tóile gar añçí gín faiyé. Báiyain, fua íbattún maiyó nái, bafó nái, etin ke etin. Añí sini de éçe bútore. Fua íbattún maiyó nái, bafó nái, etin ke etin, duniyar uore haré hoó etin, ar hoibólla zaga nái. Fua íbar sóbi só, e masum íbaye, e masum íbaye ki goijjé de, har hóti goijjé de? Sóñço fua. Ekkán thomthom salaiyóre, yían uddúa bára no, fuañijja aijjattú loiyóre, endilla gorí sole diya. Iñóte hottó hár, iñóte hottó hár. E górot hottó hár, e górot hottó hár. Endilla goríyóre soledde endilla uggúa fua. E masum íbaye har hóti goijjé de? No maa nái, hañdoiya, no baf nái, tuoiya, uggúa bái asé. Zibá niki nisottú hañder, íbar nam Sóit Alom. Hañder de íba. Aijja e fuainúne har hóti goijjé de? E Nilar bútore, Nilar bútore endilla gorí añí hoi faijjum. E Sótisonor e fuain ín honókiyór ailot koilot no za de yían. Keñsail bái nuáñçe de endilla adot hásilot beggún ek dhoilla fuain, e fuain e dunúa eri gil de. Aijja endilla uggúa sóñço uggúa masum. Tuáñra keéng goríyóre raitor 10ta baze loizaiyóre, kidnap gorí loizaiyóre, ekkuare thomthom só keéng goríyóre mari félai failla, thomthom só keéng gorí hái feli failla. Eé? Ek lomborot duc óiye de Bangladecór pablik, Bangladecór hókumot. Añí onorar hañsé, onorar hañsé kosúri di diye, hon hotálla buli hoilé, ek lombor mak duci óiye de onora. Decór pablik ar de, decór hókumot. Na bóle kiyólla? Onora yiánor fosno goríyo añár loi. Bangladecór mazé hodin zaga di hábaiyóre galor mazé soró faní hátiyar tuli diyó de. Aziyattú 50-60 bosór foijjonto Bangladecór mazé hátiyar tuli diyó diya. E decór nagorik nóoiyóre hábai hábai zaga di, fil di, e Ruáingga koumoré hótom goríbolla hodún hátiyar dóriya tuli diyó diya, dhahaiti goríbolla. E iíne Bangladecór kessú gundha candha ókkol hátot loiyóre e ham yián óiye de yián 100%. Onora eddúr hoilé buzí faribá. Eçé ziíne niki Ruáingga koumolla, Ruáingga koumor mostakbeloré firai aníbolla, Ruáingga koumor zulúm háiye de yíanor bodola loibólla ziíne gorér, íinoré beggúne, beggúne ducmoni, adoti, hásoroti beggúne goríyoré mani thaith gorí eribólla só. Ziín niki cóntaras dhahañt ókkol asé, íinoré Bangladecór mazé fil di, Bangladecór mazé hátiyar di, Bangladecór mazé zaga di, engori rakíyoré rasta rasta thol marabar, taráre nodóre. Ziíne niki bála ham goré, íinoré dóriyoré golaiyóre. Hotá buzíyo né báiya? Ek lomboror mazé ducí óiye de onora. Aziya zodi onora zodi ducí noóita, ham ín ói nuaitó. Ekkán noó, ei Nílar bukor uottún Fanhálittú goi hái félaiye endilla gorí. Yar baade Rohingya hálittú duwá hái félaiye. Ali hálittú hái félaiye. Ledattú hái félaiye. Moloibazarottu hái félaiye, Hárañalittú hái félaiye. Endilla endilla fottí ekkán geramottún endilla masum ókkol dóri dóri loi zai, ar noóile thiañ usúl goijjé, ar noóile mari félaiye. Kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Masum íbar zan ekkán kobos goijjó de. Yiánor juab hon beçá di faribá sai? Kal kiyamotor maçor mazé onorattú hísab diya noforibó, zora zora diya foribó. Endilla uggúa etimnoré eéngoríyoré mari félaiye de yián. Ar Bangladecór hókumote hoddúr dure zaiyóre oñl suwé sóna. Hókumotor focácon bóle iín, hókumotor fulic bóle. Iíne oñl suwédde, lacór dháke nuaiyédde, añdhír dháke nuaiyédde, bacuríbo bóli. Háire afsús. Todonto goró na. Ibá uggúa Bangladecór estaníyo fua. Iín todonto gorí bair goró na. Iín kidnap hone gorér? Thiañ hone dabi gorédde? Iín keén goródde? Eé? Onorá hókumotor manúic noó ni? Onorá iín tuáile lot faiba noó ni? Haré kún gorér, honnót ki gorér, ki nogorér, iín tuáñra tuáile faribá noó ni? Nofaror. Kiyólla nofaror de? Faribá ekkán. Hodún mozulum asé de, Arkanor hodún mozulum, Bangladecottún rep hái, zulum hái, jenosaid háiyore Bangladecor mazé aiccé de. Éçe bála ham, decólla ham gorédde manúic iínoré óile, ene biskáiyore murá bútottu dá tuaiyore aní di faribá. Ó, Allah bicí dure noó. Allar kosóm hái hoóir, Allah bicí dure noó. E masum ibár, e masum ibár obicáfe, e masum ibár bái, zibá niki hañder, sóitalon, e fuain ínor obicáfe onorá kal kiyamotor maçor mazé hári no faribá de yíanor hotá dure, onorá duniyair uore ze sáza gani faiba. Allaye añáre óite zedún niki añár bidiyo fúniba, iín beggúnoré dahók ar fúnok. Keéngorí failla Tuáñra keéngoríyoré endilla gorí mari féilla? No honíkka loi cona ducmoni asé, no honíkka loiyóre maramari goijjé de asé, no honíkka zerfáin dóri thainné de asé. Nái. Yián honó kessú nái. Aziya onorá endilla uggúa nirohói fua, tuáñra ekkuare duniyattú hótom gorí felaiyó. Mogor aññí bidiyo abbar lami óibo, añár bidiyo. Aññí fura hákikot, fura bayodata loiyóre, hontú óiye dé mamela, keéngorí óiye dé, iín beggún tuaiyóre hátaiyóre aníyum aññí. Añár nam Muhámmod Cáker. Aññí yián onoráre hotá hoói didde, mogor ain hákikot beggún tuaiyóre, hone goijjé dé, hone nógoré dé, iín beggún tuaiyóre onorár muúntu abbar bidiyo loiyóre aiccúm aññí. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore.